Shukarale na mencene ne neupjengi edicija. Kosova košeru no ministri Albin Kurti adikerja vakeri pe anulumija ko ekonomija ko Davos. Prekalijek postijani platforma IXO Kurti Hramingjaka kajva Kjergjeva še Kosova, Sar Mutavi Pestuk si sunu ano paneli je kune Britanijake sekretareja David Cameron, reprezenti mjake bankako ta javer oficerija. Kurti Hramingja kaj sa ulavna entuzmijazme vašo resipija e Kosovake. O Kosovako šerenu ministri Albin Kurti trujelo lumijako ekonomiku no forum jano davoz sinele ulavde bešipja e javere lumijake personalitetjencar. Ministra Vrune Bukengi Donika Grvalava, kjerje kaj ma se Evropaki unijaki, ma mu je Kosova si to hakimi, numa je šajpej ni na Lela Pekan. Ano rata ka prime Grvalava kjerje ni vašo ataku ani Banska, kaj džengjola kosi res podime džene akalovi pesku. Komaškar vaktije ministra je Avrune Bukjengo, Donika Grvalava, Kjergijaka i Ljede Ipe, vašo dijelog je Miroslav Lajčak Sitoperavdo. Ovhuvgja bizo strategija, taj bizo vizija, no akava procesije, dijalogesko, taj sardikljo lakavutno, kad si dingi kotara kava dijalogi kote na kabla o mandati. Vakjer ja oj, vašo rtk. Прекалате деи Пелафеско кова кердиле и Косоваке на Синелен кобари пени Бишуштар Орја, джика на Гело Лајчака на Београд. Банска сито шукарно атестипе ка је Лајчакеске перавдило диалогеско процеси ва кергија е грвала. Министра Јавруне Букјенко тај диаспора ко доника грвала декларингија кај на Дикхела кај драфтија асоцијацијако на нето шукарно. Amerika ko kongresi siri či tore kuna Amerika ke kun tema na njelen maj baro aleati de sre Kosova tarano Balkani. No A nije intervista vaše radio Kosova ova kjerge ga si to bud pesimiste na cdp je Srbija kogotaro Rusija kod ih pe. Kosova prekalesti si to je tan sovrijan u nejotaj mangla pete treti ringjol a jeka. Torezva kjergeka i Kosova mangla pete dženingjol, ano maškar temutne institucije. Ano poro respodipe ovini va kjergeka i ekune amerikake tema na nelem pobare alijatja, kotare Kosova tajakava si to ano interesi e kun amerikake temjengo taj kaj te pekuinen pere alijatjen sar sosito bikjeni pe erakitjengo. Avdive din din Dipe, Parafi Pjengova, Shoci Dipe, Sherun Engu e iz Engu izubim potok. Interesi pe dizunengova shte parafinen e pe ilir shërunesko i а хако е во тако силен, ефта миле пенду дуј дизуне, кај е петиција те овела сусеси, манглапете парафинен, труело јек миле штаршилу дешу јек дизуне. Анија кај комуна од дизуне силен вактива ште парафинен, джико бишо ефта тој јануари. Вактишајте трумингјол јек хуне, јек верва шо дешу панш ждиве. Evropak i Unija Rodinje, kotre Kosovake autoritetje di i pere spodi Anglo, pe valuta koje dinarenske vasti ani Kosova. A kava konfirmingja, a vas denutno Evropak ko Peter Stano, Rodindo i Palem, kotre Kosova, taj Srbija, kaj sa putarde počipja, telo sargionano ramije dialogeske procesesko. Sijam pandar analizindo i taj rodindo i klaripe vašo dezisipe. Sebepja motivi sar iniša juno je i pljekipja. Numaj ano generalipe Kosova taj Srbija džukir gjolate naše ne bi dinime ovi pjencar kolana netonano favori vašo normalizipe ljedi pjengo, taj kola šajte ove nano diklaripe negativuno ano stabiliteti ano tereni. Apelina taj kara dujeri kaj te tretirine no teme ano ramije mukle dijalogesko kod Evropaki unija, Den me je mesažio vazdenutno je brukselesko o Peter Stano. Šeruno ministrije Kosovaku, Albin Kurti je kuno je sastipaske ministrije Arben Vitija vizitinde Kosovako univerzitarno klinikako centru. Kur ti vizitingja pacientjen kuvdile kotaro eksplodiripe e bombolako anok qiq, gjikana ara kilo ini, trine bershune ano koja kuvdile i gjuni dveste palo e prishtinake komunake qatlosko. Sherono ministri kurti va kirindoj va sho tretiri e pe ano va kerge ka i pacientja si qaljarne e servisipea kova lena kotaro kosovako univerzitaru no klinika ko centro. Taharano regularuno terminija mare misijako kad ikene se vestorije kolagati sargen vaša kava kurko penaki peti dik hektik no kodore misijako. Kurti vizitingja pacijentijen kola kuvdile kotaro eksplodiripe pe e bombolako anog čić, džikana araklilo ini, bišu trine, beršune, ano čekao k koja kuvdile i džuni dveste, paloperi pe e priština ke komunake čatlosko. Jefti se ne vašo bangipija pe nakipe ma ima hatne dvune ne vipija kua tare lumija. Šeruno ministrije izraelesko Benjamin Natanjahu vakergea kaj vakergea jekune temjenge ka ima mu inla o temeljipe palestinake temesko kanaka avelagore konflikt jengu ani Gaza a nije konferenca vašo medije na njahu dengja nota kaj te piravel pe avipe ofanzivani gaza džikana srva kjergja per do triumfipe para fipe hamasesko ta ripe naripe izraelske de dženengo. Na tenjahu va kjergje kaj kava šaj pirgjol vašo buderi maseka. Pali deklarata o Netanjahu ova je nacionalne konsilesko vašo pe i Amerikake temjengo, John Kirby akceptinja kaj o ekone Amerikake tema taj Izraeli, dikljola klaruno kaj o vipja dikena javerune. Vrdlo Koreako, agore kurkesko bajar pere Zorali, pjenge ovipja. Temeske medije ango penđarde vašo keripe e talo panjeske nukleru ne testjengo. Jek talo panjesko droni zora lo vašte adikjerel arme testeri salo na but dur kotara drjavako tanipe akale temesko. Vakirgiolano, gjolano penđaripe e temeske televizijako e vrdlo Koreako. Sarsi preka lo meteorologija vdimuno sama i sine ververutno taj i šudro, kote od diveske temperature resli džipede šuštar celzijusi, a maškare divesko. Numaj tahara hara, a džuker gjolatovo šudro sama i ej diveske peripea, kote od temperature ka resim kotero minus 5 džipede šujek celzijusi, di a divesko. A divune ne vipe peromanići, penaki pačuvena ma Republiku serviseski program